Köp yıllardan behar maşgalalarından juda düşüp, yurtdaşında işlap veren Türkmenlerin epesli böyloğunun esası qaygılı meselesi, olorun eyzinda koyup qaydan yoldaşlarının veparlılığının doam edip etmeyani bolup duruyar. Ayal erkek bolsun, hicili tapautluluk görkülmen, yurtdaşındaki yoldaşlarına bi veparlılık ediyenlerin sani, sonku yıllarda gözbilin görülür derece gelip yetti. Şol bi veparlılık dertlerinden birihim Daxovuz vilayatının yaşayiciti Akıca Akıcayev'in akıca basine geldi. Akıza başından geçen vakanı bir de şeyle gurrun verdi. 2018-nji ýylyň dekabr aýynda 1991-nji ýylda Daşowul Anna Sultan Berdiyeva bilen öýlenip, bir ýyldan soň maşgalasyny goýup Turkiýa işlemäge gaýtmaly bolupdyr. Turkiýada işläp başlan ilkinji ýyllarynda hem medat bolmaly ýa lekin, gadanyň pullarynyň özüne ýetseýini alyp galyp, uly bölegini aýaly Anna Sultana iýberip gelipdir. Sonra aradan köp vaat geçenden son, ayalı bilen maslavatlaşan akıcı, Türkiye'den çıkıp Polşa işe gitme kararını alıptır. Polşa gitme üçün üç ayla pullorunu üyüşürün akıcı, Türkiye'den Azerbaycan'a gelipdir. Azerbaycan'a gelen günlerinden başlap, ayalının öğdünü alıp barışı, düğübününün ütkaptır. Sehelsadadın üstünde urşor yağdaya gelipdir. Ayalının hərəkətlərindən hova atırlanıb Türkmenistanına yaşayan dostunun kömək arqalı Anna Sultanın telefonunu öz Google hesabını qoşdurub. Ayalının telefonundan bol yanda atları yakından izarlap başlattır. Ayalının telefonundakı gözden geçiren akıcı, görülüp otursa Türkiye'de işlən dövründü, ödünü başqa bir yolloş tapınıb, onun uğradan pullorunu tədə yolloş bilin iyip geliyyən ekin. Sona baka Anna Sultanın başqa erkek dostları köpəli uğraptır. Bol Bolyanda atları suud etme üçün onun başka erkekleri bilen düşün suratlarını alıp özünü görködün akızı ayağından şu cevabı aldı. Bu suratta men mendel. Sen menin suratlarımı montaj edipsin. Deyip akızanı yalansı çıkarmağa sinanşıptır. Mundan başka da, Anna Sultan bir neçe polisiya ve işgarlar bilen yaramaz katnaşıkları diyendiği yüze çıktı. Şol polisiya ve bir neçesi şu şahslardan ibarat. Aman Murat Mırriyev Atamradovç. Garipulla Hocahmedo Haytbayevç, Guvanç Moğollayev Seyit Vepa Kazako Aman Mehmedovç, Nur Nepes Cumaniyadov Gurbanovç. Sözünün doğamını akıcı akıcayev, başıma gelen bu yağdayları şikayet etme kararına geldim. Şikayet etme üçün Türkmenistan'ın yokor kaziyeti, hem de Türkmenistan'ın prokuraturosunun elektron hasaplarına şikayetlarımı yazdım. İn qynandırcı yeri bolsa bu qulluqların öz şahsi internet sahifalarındaki elektron poştolarının hiç bir yerisi işleme yarekeni. Hatta yadan hatlarım hem gitmedi. Deyip başına düşün maşgala yağdaylarını, havar kanalımıza paylaşmağımızı istep, öz şikayetlerini bu yerden yetirdi.